So, tilandire aliyense to our meeting. Okay, so my brother, katipempherera samuyambe. Tisomphere okonda ndingatati mumwamba tikuthokoza ndipembedzenani fano mwalola kuna zikupezeka malo ano icholingiyeyo mzono tikhawane mano zilambukhulakatika masoziyambe kusalimira pakati pathu ito tipemphero mutsogolere ndikuti yang'anire ndikuti zonse zinani ukathiwezeka ndikuti tikathopeza maphunziro yenera katikati mwa chichitika chimenechi tiwezeke tutamandike zinani mwa Yesu Khristu mpera. Amen. Amen. Okay, so mu presentation iyi tikhala tikuyang'ana za lamulo mchivumbuluso. So tisanalowe m'buku la chivumbuluso timafuna ndithu tione zinthu zingapo. Okay, timafuna kuti tipangire foundation ya mphamvu kuti timvesese buku la chivumbuluso. So chachikulu chimene chimachitika mu buku la chivumbuluso ndichenena kuti imakonda kukamba zinthu monga ngati mwa chifanizo cha pangano chakale, right? Imakamba zinthu mwa zifanizo cha pangano chakale. Kenako at the same time timafunika kuti tikachiona chifanizo ichi tikaona pangano chakale chimatanthauza chani. Kenako ndikubwereranso kuzamva ma glass a pangano chatsopano kuti tikamvesese kuti chikukambidwa ndi chani. Okay, so tifunika tiyambe chonchi. Alright, so tikaona kachisi wathu, okay, tipeza nayo kuti no buku la chivumbuluso amakamba za kachisi wambiri. So tikaona mtima wa kachisi chayambirira tiza tino ukakhala walowa kunja kuja kumene umakhala gwala la nsembe maso mbiya yosambira, right? Tikalowa mkati makhala zinthu zimenezi, makhala nyali imodzi imene ndi mphindi kapena mahandle 7, right? Imachedwa menorah. Ndeti masaona tebulo imene makhala mikate almost 12, 6 uku 6 uku, ndipo makhala gwala zofukiza, right? Imene utsuma tuluka ndikukwera chinsalu ucho chotchinga chikulanji pano chedani chipalekisi. So mtima makachisi mmene mumu zinthu zambiri zinayi zachete kumano zinthu zimatani zimasinthabe kuti oil amafunika tani azimusintha, mkate osamafunika tani azisinthira kwa nthawi ndi nthawi, oil osamafunika athe nthawi osamafunika khala kutani akubuka. Pene tikalowa mchipinda chopalekisisa tadusa chinsalu chotchinga ichi, tikalowa mkati mwenimweni timazapeza mutuno muli likasa. Ndiye muli likasa limene lili makhala ndithu zinthu zingapo tikaona mbali naye makhala ndithu malamulo 10, makhalanso ndodo ya Aaroni imene inaphukira, komanso makhalanso ndithu mphika wa mana, right? So ndithu alright, so zimene zimakhala ndithu mkachisi. So wansembe ndithu kamodzi pachaka sikachitetereza masawaza mwazi ndithu amenepo kuyimirira kuti ndithu anthu onse ndithu ayeresa. Okay, ayeresa anthu onse komanso nditi machimo salinso pandani pa anthu, right? So ndithu amagawa zaka 7 pamene papa. Komanso tikaona pamwamba pa akerubi awiriwo ndi pamene pamachita Shekinah glory. Shekinah glory imene kupezeka kwa Mulungu imene amayankhula anthu ake. Okay, right, so vidilis. Alright, so tikafika apa tifunika timvesese chiyambi zonse. Okay, okay, so tiyamba phunziro lathu ndi verse yosegulira chivumbuluso 1 verse 17 atijani. Chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Yeah, so tikaona bwinobwino tiona nawo tuno akuti chilamulo chinadza mwa ndani? Mwa Mose. System yonse ya chilamulo imene tayiona ya zinsembe zonse, system yonse complete chinambirira mwa ndani? Mwa Mose. Koma akuti chisomo ndi choonadi zinadza mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. So tikaona bwinobwino tiona nawo tuno
chisomo ndi choonadi. Tikamakamba za choonadi tikamba za the truth kapena reality. Okay, so tikamakamba za choonadi tikamba za truth kapena reality. Okay, ndio tano za dia. Tikaona toy si choonadi. Okay, toy ndika chinthu kamene mwana amaseweresa. Mono tikamakamba za choonadi ndeti ngati toy ya galimoto, toy car, right? Tikakala wa galimoto ene tiwasa limende choonadi chake. Sonthaza mera kati choonadi ndi bodza, anthu amaganiza choonadi ndi opposite ni bodza. Manthawi zina choonadi chimakhala chikupangira ndi yani chinthuzi. So kuzera pamusi nthuzi wa zinthu zoyikikazo unaperekedwa. Koma chogwirikacho chinaperekedwa mwa ndani? Mwa Yesu Kristu. Chogwirikacho chinali yani? Choonadi komanso chisomo. Okay, so tikamvesa ichi vuto limakhala noti kumangona chipango chakale ndikuona okay panali yani? Panali kandulo. Okay, ndeti kumwambaso kuli kandulo. Okay, panali guwa lansembe ndeti kumwambaso kuli lansembe. Now zimamba kukhala novuto tikamba kufunsa kuti okay pali nkhosa ndeti kumwambaso kuli nkhosa. Kodi kuli nkhosa eni, right? Tiona tino zinthuzi nkhosa imemera ndani Yesu Kristu. Mu type kamena mujifanizo nkhosa imafa zimathera bombo maza kumene mwawazida. Koma muchiona tipeza tino Yesu anafa ngati nkhosa koma anauka akuti pasa moyo wake ngati waja mansembe. So tiona nawo tino muchiona dicho chinthu chikuoneka chachikulu kwambiri chatunthu posaso mene zinali mchifanizo. So njetu tifunga tuone penepo. Okay, nanga tikamaona apapa tikuona ti pamakhala chiseko. Tikaona apa ndifuna tuone apa pamakhala chiseko. Okay, usanalowe mukachisi pamakhala chiseko chimosi. Ndiro kala chiseko chipamazakhala chani sembe ndi zinazo leno. So chiseko chichikuimira chani. So tikawerewa anu mukachisi tiyenda munsembe. Okay, tikambira pa chiseko tawerengani Yohane 10 verse 6 ariya. Fanizo ili Yesu ananena kwa iwo koma sanazindikira zimene Yesu anali kulankhula nawo. Verse 7. Alright, so verse 7 tawerenga nalija. Chifukwa chake Yesu ananenanso nawo, indetu ndinena ndi inu, ine ndine khomo la nkhosa. Alright, so khomo la nkhosa linapeza kuti ni ndani? Ndi Yesu Kristu. So khomo kapena entrance njira yokhayo yopita kwa Atate ndi ndani? Ndi Yesu Kristu. So ichi ndi chinthu choyikika, chinthu chimene tifuna chimvesese ndi chikhulupirira. Khomo loyikika ndi ndani? Ndi Yesu Kristu. Okay, so tamvesesa khomo ndi Yesu. Sizoti ndikuti kumwamba ku Yesu amaoneka ngati khomo ayi, koma zikungoyimira ona kuti entrance yofika kwa Atate ndi ndani? Yesu Kristu. Okay, so tikamba kuloncho ndoti kamba kuzindikira. Alright, so nkhosa imene imaphedwa tawerenga Chivumbulutso 5 verse 5 ndi 6 ariyana. Verse 5. Ndipo mmodzi wa akulu ananena ndi ine, usalire, taona mkango wochokera mfuko la Yuda, muzu wa Davide, walakika kutsegula buku ndi zizindikiro zake zisanu ndi ziwiri. Verse 6. Ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chilili pakati ngati waphedwa, okhala nazo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri, ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotumidwa ilowe m'dziko lonse. So apa tikuthaona tuno kumwamba kulibe nkhosa eni. Yes, nkhosa yayimira ndani? Yayimira Yesu. Koma nkhosa yati kulenga kuti yayimira pakatipo ili chani? Ili chilili. Now nkhosa imeneyi akutuzanso kunena kuti ili ndi nyanga 7 ndi maso angati 7. So iyo tozowa kale tuno ndi chithunzithunzi kapena kuti no fanizo. Maso 7 akuyimira ya mzimu. Ya maso 7 akuyimira totality ya mzimu wa Mulungu. Wanjirena tikuona tuno ndi Yesu Kristu amene azozedwa. Okay, kuti no azitha kupereka moyo umene uli mkati mwa iye kwa ndani? Kwa inu ndine. Nkona nkhosa ine maso angati 7. Ndi palinso nkhosa imene ili ndi nyanga 7. Nyanga tikaziona ku Habakkuk tiona nyanga zikumira mphamvu. Yesu ananga pali mphamvu zosabisidwa kwa ndani?
kwa ine. So tona tu nkhosa yeniyeni imemera ndani? Yesu Kristu. Sizolo kuli nkhosa yeniyeni imene imaphedanso kumwamba, ayi. Yesu anaphedwa, Yesu ndi chiseko, njira yapita kumwamba. Tiona tuno as we get closer anaphedwe kuimira ndithu guwa la nsembe. So tikaona guwa la nsembe lija makhala fokuona, koma tikaona Calvary sana fokuona, actually Calvary ngakaphire. So tikuona kuti zinthuzi muchiona dije zokhaza zikulu zogwirika pamene muchifanizo zimayikidwa kuti anthu aphunzire china ichi chikulu. Yohane 1:29 aliya mwa mwake anaona Yesu ali nkhosa kwa iye nanena, onani mwana nkhosa wa Mulungu amene achotsa tchimo lake la dziko lapansi. Yeah, so tikuona kuti no Yesu Kristu atakumana ndi Yohane ali patali choncho. Yohane anawuza kuti uyu ni mwana wankhosa wa Mulungu. Sizinamuoneka ali nkhosa ayi. Kuona nkhosa zimene imachita mukifanizo imemira ndani? Yesu Kristu. So tiona nawo tuno ndi zimene zakhalira. Chivumbulutso 6:9 aliya ndipo pamene adamasula chizindikiro chachisanu, ndinaona pansi pa guwa lansembe mizimu ya iwo adaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu ndi chifukwa cha umboni umene unali nawo. So tikutha kuona kuti no Yesu anafera pati. Tikamaona mu chifanizo Yesu anaphera pati. Tikamaona mu chifanizo anaphera pati guwa lansembe. So tikuonanso gulu lina limene akulitcha kumapeta likuwunikiranso mu chifanizo chomwechi kuti no ali pamene anamasula chizindikiro china anaona chani pansi pa guwa chani lansembe mizimu ya iwo amene adaphedwa chifukwa cha mawu ndani a Mulungu. Tapitiza verse 10 aliya ndipo anafuwula ndi mawu akulu ndi kunena, kufikira liti mfumu yoyera ndi yoona muleka kuweruza ndi kubwezera chilango chifukwa cha mwazi wathu pa iwo akukhalabe pa dziko. Verse 11 ndipo anapasa yense wa iwo mwinjiro woyera nanena kwa iwo kuti apumulebe kanthawi kufikira atakwaniranso akapolo anzawo ndi abale awo amene adzaphedwa monganso iwo eni. So tikuthaona nawo kuti no akuti anthuwa ananataya aimeka aita pasaminjiro. Of course tizafika kuko mbali ya chivumbulutso, koma no for now chimene ninganene ndi ichi. Guwa la nsembe limemera pamene Yesu akuti akuphedwere, komanso ifeyonso tiona tino gulu tizaona kuti ndi chani kumayikimira Khristu amene anaphedwa maka muthawi za mdimas, right? Dark ages, right? Akhristu akuphedwera pati papa kuti miyoyo yake pamene mizimu ili pati paguwa la nsembe. Mwachinena anthu amene anazileti Yesu ndiye khomo ndipo anamusatira iwo anasenza chani mtanda. Bible imati no senza chani mtanda wanga ndi usati. Now munthu amene asenza mtanda amene akuti akukaphedwa, right? So sifa amene tili ndi moyo koma Yesu akhala moyo mwandani maifeso anthu amene anasenza mtanda kapena anthu amene anaphedwa chimodzimodzi ngati ndani Yesu. Anthu akuonesedwa kuti no anthu ali pansi pa guwa chani la nsembe. So tizamvesesa tikazaona nawo kuti no cheni chimene chikuchitika apa ndi chani. Chikuchitika chinena kuti no mutayi pamakhala guwa la nsembe. Yeti? Nkhosa zimaphedwa etc. So tiona kuti no Yesu ndiye chani nkhosa. Ni khomo pasi ni nkhosa. Komanso apazi kuonesera nawo kuti no angakhale ifeyonso amatichaso ifeso kuti chani nkhosa. Nkona apapeza ati pali ndithu miyoyo ya anthu imene ili pasi pa chani paguwa la nsembe. So iyi ndi chifanizo tizamvesesa kwambiri tikazalowa pamenepo. Koma no zikuonesana kuti anthu amene anaphedwa mu Dark Ages anaphedwa ndithu ngati anthu ochimwa, anthu olakwira boma, anthu olakwira chipembedzo. Koma muzenizeni zoyikikazo tipeza nawo tono anthu awawa akupasidwa ati chani minjiro. Mwanjirana Mulungu nthawi tizaona kuti kuli ndithu chiweruzo chimene osati chikuweruza kuti anthu angokuluma kapena ayi zimenezo ngati mnthani zimwe zichitika kale. Koma nkhani nawo kuno chiweruzo chimene chikufuna chionesera ufumu wa ndani wa Yesu Kristu, kuonesera kuti ndo amphamvu okhawo. So mukufufuza mmene koko anthu awa akuweza kuti nosana olakwa komanso mabuku nikona kupikidwa ngati apasidwa chani minjiro. Mwanjena kumwamba kukuvomerezera anthu anali osatani osalakwa. So tikupitirizabe ndi phunziro lathu. Taona guwa la nsembe pamene panafera Yesu komanso pamene pakuphedwanso anthu ake mu nthawi chani ya Dark Ages, right? Okay, so then tiwerengebe
pakuti yani Genesis 4 verse 8 ndi 10 ati yani. verse 8. Kaini ndipo ananena ndi Abele mphwache, ndipo panali pamene anali kumunda, Kaini anamukira Abele mphwache namupha. verse 10. Ndipo anati, wachita chani? Mawu a mwazi wamphwako andifuwulira ine ku nthaka. Yeah, so anthu ena amagwiritsa ntchito verse ija tikayiona bwino akamba tino ndipo pamene Adamu aswa chizindikiro naona pansi pagwa nsembe mijani mizimu. So anthu amanati maona baba pali chani mizimu ya anthu otani ophedwa. Mwanji tena mzimu ni chimene chimadumpha mwa munthu ndira kumwamba munthu akatani akamwalira. So tikamvesesa choncho ndeti tikalikasa apa tifuna tinene kuti chani akuti chani chikulira nchani mawu a mwazi wamphwako. Nafunso ndela kuti chonchi mwazi umayankhula. Ayi. Now chimene anthu ambiri samavesa chonena tino nakamba kai kumayambiriro koma apa ndizisindika. Tikamayenga buku la Chivumbulutso china si chimene momo default position kapena ma default settings athu ndonena kuti no zinthuzo ndizachifanizo. Zinthuzo ndizonena kuti no zayikira mchifanizo kwambiri itha chipeza chifanizo chipano chakale. Right? Ndiye ngati zili choncho tifika libere chipano chakale ukapesa te fanizo linagwiritsa ntchito motani ndikuvala maglasi athu achipano chatsopano kutemba sola chani chifanizo chicha. So apatu kuthaura no mwazi wa ndani wa Kaini unafuula zothano zali Kaini anali wochima kapena osachima osamu apa analungama anapanga chinthu cholungama. So yes Abeli sorry yeah pepani Abeli ndamene anapanga chinthu cholungama koma aphedwa ngati wotani wolakwa. So tikutaona kuti moyo wake mwazi mamira ya moyo. So moyo wake umafulera kwa Mulungu. Manje napa mafunika pachitike chinthu ngati mene pakachitika imfa Malawi, right? Ngati panopa mene anafera president vice president wa Malawi atafa anthu ambiri anafunsa chitika nchani. Inde munthu afa kumano mbiri yake ifatu munthu anali munthu high ranking vice president wa chipani chade pamfika ndithu pakhale chani kafukufuku. Manje ena mwazi wake unafuula. Manje lesi mumtamaze yeah not kuti no mwazi umayankhula dai kumano mwazi wake unafuula kuti no pofika ndithu pakhale ma investigation. So ndithu aboma isapanga ma investigation etc. Izo ndizandale kwinawo sinifuna yankhula komano ngani ndo mwazi soma yankhula koma timanati mwazi wake ukutani ufuula. Pali chicho chineka amene mizimu yakwiya mwazi amenewe mzimu umangwiramo umangothanoza moyo komano ngani ndo mwazi sumafuula. Manje nende kaona ichi chifanizo chimene akuchigwisa ntchito Chivumbulutso tikachitenga mwa litiro ndeti tilagwisa chifanawo tino iyi ndi Marian literally device imene inagwisa ntchito ku Old Testament, right? Mizimu yawo tikamaka za mzimu tukamba za yani za moyo. Mlaliki 12 verse 7 amati no mzimu uzabweraso kwa ndani kwa Mulungu amene anawapereka thupi kubwera kuchani kunthaka. Mlaliki 9:5 ati yani okufasazo achani kanthu B. So munthu akufasazo akanthu kuona apa anthu akufuula bwanji manje ena ndi record ya moyo wawo imene kufuula kwa ndani kwa Mulungu. Ndipo Mulungu munthu amene tizaona kuti no ndi nkhani ya chiweruzo anthu andomwalira sawaza akanthu komano ma records awo amene akupangidwa no justify kumamba no anthu asanafe ngati ochimwa koma anthu anaferadi ali otani olungama. Yeah, ahebere 12 verse 24 yeah. Verse 24. Ndi kwa Yesu Nkhoswe chipangano chatsopano ndi kwa mwazi wakuwaza wakulankhula chokoma choposa mwazi wa Abeli. So akuti mwazi wa Yesu somatani umayankhule. Abeli mwazi wake unafuula kuti yani waphedwa kumalo osarani osachimwa. Wene mwazi wa Yesu kapena moyo wa Yesu kufuula kuti yani ukulankhula choposa mwazi wa Abeli. Fayani mwazi wa Yesu ndi okhawa umene umatani umatipulumutsa ife. So akonde tino tamaswira monga ngati mene Bible kurani bekufunira. Alright, tipitirize pang'ono. Kachisi makhala nyali tinazoone. Chivumbulutso 1 verse 12 ndi 13 ati yani. Ndipo anachoka kuona wonena mawu amene adayankhula ndi ine. Ndipo nditachoka ndinaona zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri za golide. So akuona zoyikapo nyali zisanu ndi zingati ziwiri zofana ndi chipangano chakale. Tiyenda ati ya. Verse 13. Ndipo pakati pa zoyikapo nyalizo wina wonga mwana wa munthu atavala chovala chofiira ku mapazi ake atamangira lamba la golide pachifuwa. So akuona ndithu wina pakati pachani pa nyalizo. So tikaona chipangano chakale wansembe amene
nthawi zonse amakhala pafupi ndi nyale kuthira mafuta chani mafuta asatani asapange run out. Okay, so tikuona ndi Yesu amene akuyenda pakati pa chani pa nyalizo. Anthu pamene kuti Yesu ndiye wansembe, Yesu amene awaperekaso chani mzimu wake, pamene awapereka chani mafuta. So nyalizi zikuyimira chani, nyali zikuyimira moyo wa zikuyimira ndithu mpingo umene upangidwa supply mafuta kapena moyo wake ndani wa Yesu Kristu. Yesu Kristu ndiye chani wansembeyo. Tikuona chithunzithunzi ndi chani choonadi, chilamulo ndikuonapo chani chomwe ndi choonadi chake. Okay, then tiwerenge pamene pa Chimuso 1:20 chani chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndi zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. So apo pachita kuti masulira na funso langa ndili komwamba kuli nyali zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri kulibe zimayimira chani mipingo isanu ndi ngati ndi iwiri. So apopo tambano kumvesa natuno kulibeko nkhosa eni nkhosa ikimira ndani Yesu, kulibeko nyali 7 little ayi nyali 7 zikimira chani mpingo wake ndani wa Mulungu. Mpingo uli kumwamba kapena dziko lapansi pano uli pansi panopa. So kudusa mu nyengo 7 right kapena muli ma 7 states tizaona ndithu za mipingo isanu ndi ziwiri right. Kumaona amene akupanga supply moyo wake kwa mpingo une ndani Yesu Kristu. Funda ikulu nditi ndimene koma tikamba kuitenga kuti no anyali isanu ndi ziwiri zili kumwamba ndi tiyamba kubalisa zinthu tambotenga choonadi ndi chilamulo machiphatikiza pangati pamodzi pamene chilamulo chinapereka mwa Mose koma choonadi ndichogwirikawo chinapereka mwa ndani mwa Yesu Kristu. So apo tifuna ndithu tikhale careful ndithu right. Then tioneni Chimuso 8:3. So tiwamano kulowa nkati taona chani choyikapo nyali china chimene taona lipo makhala chani chofukiza akuti chani mene toerenga Verse 3. Ndipo anadza mngelo wina nayima pa guwa lansembe nakhala nacho chotengera cha zofukiza cha golide. Ndipo anampasa zofukiza zambiri kuti aziyike pamodzi ndi mapemphero awera mtima onse pa guwa lansembe la golide lokhala ku mpando wachifumu. Right. So funso langa ndila kuti kodi kulidi guwa lansembe limene kumwambako amayikapo zofukiza ndi zimakwera ndi mapemphero athu ndi kutsewa mabwera kwa Mulungu kulibe koma zimene zikuyimira ya guwa lansembe likungoyimira mapemphero anthu otani oyera mtima. So anthu oyera mtima akakhala kupemphera nditi guwa lansembe lija limafaniza chidi chimene chocho right. Verse 4 Ndipo utsi wa zofukiza pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima unakwera kutuluka mdzanja la ngelo pamaso pa Mulungu. Verse 5 Ndipo ngeloyo anatenga mbale ya zofukiza nayidzaza ndi moto wopala pa guwa lansembe nawuponya pa dziko lapansi, ndipo panakhala mabingu ndi mawu ndi mphenzi ndi chivomezi. Alright. So pakakhala tizaona kuti lichichukimira yanu samva tikungoyang'ana chiphunzithunzi zili ngati kuti no takwera ndege ndiye tikudusa muchikanga forest ndiye sizero tikuona tino apa pali mitengo ambiri apo pana otcha makala kwambi ayi tikungodusa muchikanga chonse tikuona tino zikuti bwanji mono tizatigwera mu chikanga mvumpa right. Tizamba kuona tino chapter by chapter zikuti bwanji. So buku la Daniel amene muri joina kumene tinamaliza buku la Daniel so lero tikupanga introduction kuti tikamala buku la chifumbo sitende limodzi. Okay, so apa ukamba za zofukiza zikuyimira mapemphero oyera mtima. So apa akamba za mbale mwakweka mojani moto pagwala yani lansembe. Now mukakhala tino amweni munaotchako zinthu pamoto kuti motocho uli kumayika ponso chani makala ambiri right. Mwachilena kumapeta anthali chichitika nchani chifukwa chonena kuti no ife tikudusa mu nyengo yoopsa right. Mulungu akulola zimene zichitike ndi chimene chichitika so china china tino anthu a Mulungu akupempheranso kwa yani kwambiri nkona kuti no muyikepo zofukiza za yani zambiri. Zofukiza zimakhala zambiri ndi tikaonanso mu chipangano chakale zofukiza zambiri zimayikidwa makamaka pa tsiku la yani lachitetezero. Anyways tiona muphunziro lathu osatira koma nawo apa tikutha kuona ndithu mene guwa lansembe limarani limakhalira. Okay, tiloweni mkati ino
mkati mweni Amos 11 verse 19 adi ndipo anatsogolera kachisi wa Mulungu amene ali mmwamba ndipo linaoneka likasa la pangano chache mkachisi mwache ndipo panali mphenzi ndi mawu ndi mabingu ndi chivomezi ndi matalala akulu. So ababa ndi pamene ndi pamavuta anafana tuno tikaona bwinobwino zonse zimene tazionera tikuona tuno china ise ndikai kena kanti type yake izimene china yani yachikulu kuona nthabira akaerenga papa makhulupiriro tuno apa ndete ndimene zilili right. So kama za likasa makhala ya malamulo 10 mazakhaso ndodo ya Aaroni imene mata maphukira 2 chachitatu makhala ya manet mporo wa mana. So tikotoona tuli zizi mwingati sizijata ziwerenga zikimira sineje jani chachikulu. Now tikamakamba za kachisi kodi kachisi alipo ndi kumamba neno khulupirani tiyoncho chifukwa nawo tuno tikaerenga Hebrew chapter 8 Hebrew chapter 9 amakamba zona tuno zimene Mose anapanga ndi chifanizo cha zinthu zili kuti mamba maso Bible limaonesa unawo kuti no Yesuyo right ndi wansembe paja pakhala attached ndi yani kachisi. So ndithu kachisi alipo komano zimene zimapezeka mukachisi apa dziko lino lapasi ndi kumwamba tonati kumwamba kuli zoyikikazo right. So timakhulupirana tikamba kuona buku la Chivumbulutso tona nawo kuno kachisi akunguyimira malo amene kumwamba akuona panga designate for zinthu zokhuza chipembedzo kapena zinthu zokhuza kwambiri chipumsiyani ndine fati tiona nawo kuti no tikamba maphunziro athu a Chivumbulutso tona ndithu ma meeting amene amachitika kumwamba okhuza inu ni nani ndi ineyo kumano ma meeting ake akakhala kuti no akuchitika amaza khuza sombala yachani ya kachisi kapena mbali ya chipembedzo. So kachisi ndithu alipo komano tiona kuti no likasali mulijani kumwambako kuti likasa lilipo right. So teni tiambe kuona kuti no mchipangano chakale likasa limagwira ntchito motani. Tenga ni Exodus 25 verse 21 22 ariya. Ndipo uzika chotetezerapo pamwamba pa likasa ndi kuyikapo mboni za ndidzakupatsayo mlikasamo. Right. So chotetezera ndi ichi tikaona likasali mulipanga notes tikaona likasali chotetezera ichi ndi chilidi ichi okay chivindikiro ichi chimene amatchedwa chotetezera okay. Akerubi ndi awiri awa ndi pakati pa awiri akerubi ndi amenewo komano tikaona pakati apa okay lero pamene pamakhala ndithu chikhalire gwe kapena ulemerero wa Mulungu matani moonekera ndiye tikuona wansembe ndiyo ali mbali naye okay. So mkati akachosa chivindikiro chamakhala achosa chivindikiro ndangelo mkati mumene makhala mboni ndi malamulo 10 komanso makhaso ndodo ya Aaroni komanso makhaso mana right. Tenga verse 20 ya ndipo pomwepo ndidzakumana ndi iwe ndi kulankhula ndi iwe ndili pamwamba pa chotetezerapo pakati pa akerubi awiriwo okhala pa likasa la mboni zonse zimene ndidzakuwuza za ana a Israeli. So akauza Mose kuti akulu ndizikumana nanu pamwamba chani pa likasa okay. Now tenga ni Bible yangu now okay. So akulu angulenga Bible mafuna verse nake sina ilike baba so tingoliwerenga kuno ndikupa na Isaiah chapter 6 yeah Isaiah 6 yeah Isaiah 6 verse 9 kodi kumwambako zimakhala bwanji reality yake ndiyo verse 1 or yeah verse 1 6 verse 1 chaka chimene mfumu Uziya anafa ndinaona Ambuye adakhala pa mpando wachifumu wautali ndi wotukulidwa ndi zovala zake zinadzala mkachisi. Verse 2 pamwamba pa iye panayima aserafi yense anali nawo mapiko asanu ndi limodzi. Awiri anaphimba pa nkhope yake, awiri anaphimba nawo pa mapazi yake, awiri nawulukira nawo. So tukutana kuti mu reality palidi aserafi angati awiri apa kamba zake lube monene reality pali atate eti amakhala ndi ulemerero mazaza ya kachisi wonse. So undu ulosemenana na ndani Yesaya inali prophecy okay. Yesu ndizidi yani zili nkudza. So ati mbali ya ndi uku kunaenda akerubi tuona menepe. So tikuona tuno akulo so tuona na tuno chimene chichi chithunzi tiche zimezi ndi chimene anachika ngati kuti chani bokosi imene ndi chotetezerapo
Ndikhulupirira tililoze nebe. Ah. Alright, so then tipitirize. Ahebere 8 verse 10 aliya. Verse 10. Mhm. Pakuti ili ndi pangano, pakuti ili ndi pangano, Ili. pakuti ili ndi pangano ndidzalipanga ndi nyumba ya Israeli atapita masiku ajawa, anena Ambuye, ndidzapatsa malamulo anga kuwalonga mzero zawo, ndipo pamtima pawo ndidzawalemba iwo, ndipo ndidzawakhalira iwo Mulungu, ndipo iwo adzandikhalira ine anthu. So Mulungu amakamba za pangano la yani latsopano. Pangano latsopanoli akuti sizakhalanso olembera malamulo olembera koma azakhala malamulo pa yani pa mtima. Okay, ndipo ife tizakhala anthu andani, anthu ake a Mulungu. Verse 11 aliya. Ndipo sadzaphunzitsa yense mfulu nzace, ndipo yense m'bale wake, ndi kuti zindikira Ambuye, pakuti onse adzadziwa ine, kuyambira wang'ono kufikira wamkulu wa iwo. Tikaona chipangano chakale amene anali ngati okhala pakati anayenda Mose. Mose namene amaphunzitsa anthu njira ya Mulungu ndi ABCD etc. Okay, koma kunena kuti muchipangano ichichi sipazakhala bwino omphunzitsa yani nzake. Chinachitika nchanthu kulenga 20 anthu ajana opa nanamuza Mose, Mulungu ife ayi iwe zankha ndani ndi Mulungu, kenako yozituza ndani ife ne Mulungu zoti fine, mwana umene ndo ubwenzi umene Mulungu amafuna. So tikaona chipangano chatsopano tawerenga na Ahebere chapter 1 verse 1 ndi 2. Verse ikanga tisinaike Mose. Ahebere 1 verse 1 ndi 2 aliya. Kale Mulungu anayankhula ndi makolo mwa aneneri, manenedwe ambiri ndi mosiyanasiyana. Verse 2. Koma pakutha pake pa masiku ano anayankhulana ndi ife ndi mwana amene anamuyika wolowa mnyumba wa zonse. So kale Mulungu amayankhula kuzera mwa intermediaries kapena ndani, kuzera mwa ndani mwa aneneri etc. Koma panopa akuzera kwa ife kuzera mwa ndani mwa Yesu Kristu. So the one amene ali pakati pa ife ndi Mulungu nena ndi Yesu Kristu. Chimene chende chipangano yani chatsopano. Ndikhulupirira tili limodzi nebe. So tikapitiriza tukuvesa chinthu china. Yohane 14 verse 23 ati Yesu anayankha nati kwa iye, ngati wina akonda ine adzasunga mawu anga, ndipo Atate wanga adzamukonda, ndipo tidzadza kwa iye, ndipo tidzayesa kwa iye mukhalamo. So tikutha kuona no mu chipangano chatsopano si malamulo kuyikidwa kutiko panjaso yayi, koma ndi moyo wa Atate ndi andani mwa Mwana kukhala mwa ndani mwa ife. Chimene ndi chipangano ya chatsopano. Right? Tikamona likasa limachita likasa la chipangano. So tikaona Amos chapter 11 ndi verse 19, see verse 9 here. I think the slide ipo nalakwisa ngobwera pale. Yeah, okay, naika bwino. Anyways, kuona nkhani ndenena kuti no tikavesesa nkhani yonse imene ikuyendera. Tivesesa nawo tino nkhani yayikulu ndinena kuti no anthu ake a Mulungu azakhala ndi mzimu wake. Tikaona muno verse amene ndinawerenga akuti ndipo ndizakhala ndi Exodus, ndipo ndizakumana ndi iwe kulankhula ndani ndi iwe. So Mulungu adakakumana ndi Mose kulankhula naye pakati paja pa kerubi awiri. Koma panopa mu chipangano chatsopano Mulungu akulankhula ndi ife kuzera mkalekale mwa mtima mwathu. Mulungu akukhala mwa ndani mwa ife. Mu chipangano chakale Mulungu aliyense amakhulupirira Mulungu ali mujani mukachisi. Mungu chipangano chatsopano kachisi ndani inu komanso ndani ineyo. So tikuthaona kuno kachisi amene Yesu Kristu akutumikiramo ndi moyo wa inu ndani ndi ineyo. Komanso pambali potino kachisi ndi inu ndi ineyo. Tiona kuno pali kuvesa kuno kuno kachisi ndi anthu ake onse pajani pamodzi. Tiona phunziro losada kuno kachisi ali ndi kavikisire ka phumphu. Pali kachisi wakumwamba kumene kuchitika zonse zokhuza imusiyani ndine, pali kachisi amene ali ndi inu ndi ine. Komanso pali kachisi amene uchita mpingo wa anthu onse amene ozazidwa ndani ndi mzimu akandani wa Mulungu. Right? Paja Yesu anakamba tino mukaphwanya kachisi nzamanga masiku angati? Atatu. Amakamba za thupi lake. Paja thupi lake Yesu ndi nani? Anthu ake pa dziko lapansi ozazidwa ndi chani? Ndi mzimu wake. So menenso ndi yandi kachisi. Tikapita kwa Efeso amakamba zimene zino mulomangidwa pa maziko a Yesu, maso ndi mamaziko a neneri ndi chani ndi atumwi
mwana wangoja ukhala nani Yesu Kristu pamene mukula ukhala kachisi oti ozazidwa yani mzimu, right? So tikamvetsa zimenezo ndetino tayamba kufukula zisisi zakuya zimene tifunika tikhazikire. So kachisi wakumwamba mpingo wake kumaso chani anthu ake. So Yesu akuti no, ndizakhala mkati mwa ndani mwa inu, osati ine ndekha kumaso ndani Atate. Monga Atate amayankhula mu Shekinah glory, Mulungu azakhala mwa inu ndikuyankhula kudzera mwa ndani mwa inu. Right, Aroma 8 verse 3. Lamulo limene atayike mu ndiliyo. Aroma 8 verse 3 pakuti chimene chilamulo sichinathe kuchita popeza chinafowoka mwathupi, Mulungu anatumiza mwana wake wa yekha, chifanizo cha thupi la uchimo, ndi chifukwa cha uchimo natsutsa uchimo mthupi. Verse 10. So tikaona apapa akuti chilamulo sichinathe kuchitika, chinafowoka mwathupi. Mulungu anatumiza mwana wake wa yekha, chifanizo cha uchimo, natsutsa uchimo mujani mthupi. Tatsegula na Roma amene kanga lipesa isimene Roma 8 verse 3 Verse 3. Okay, ndiye okay, tayanga verse 2 mafuna verse 2 yeah. Pakuti chilamulo cha mzimu wa Khristu Yesu chandimasula ine ku chilamulo cha uchimo ndi la imfa. So tikaona Aroma chapter 7 verse 1 mapita uko ndi Aroma chapter 8 pali malamulo atatu. Pali chilamulo cha uchimo ndi pali chilamulo cha moyo wa mzimu mwa Khristu, ndiye chilamulo cha paliso malamulo 10. So apapa wakamba za chilamulo cha moyo wa mzimu wa ndani mwa Yesu Khristu. Chimenechi ndi chilamulo kamba tuno zeka malamulo mujani mkati mwa mtima mwako. So chilamulo cha moyo mwa Yesu Khristu ndi chimene chilamulo cha moyo wa mzimu mwa Yesu Khristu chimene chipakisira wa ndani kwa inu ndi ineyo mchipangano chani chatsopano. Tengani verse 10 ndi 11. Verse 10. Roma 8 verse 10 11. Ndipo ngati Khristu wakhala mwa inu, thupilo ndithu lili lakufa chifukwa cha uchimo, koma mzimu uli wamoyo chifukwa cha chilungamo. Verse 11. Koma ngati mzimu wa iye amene adaukitsa Yesu kwa akufa akhalabe mwa inu, iye amene adaukitsa Yesu Khristu mwa akufa adzapatsanso moyo mu matupi anu akufa mwa mzimu wake wakukhala mwa inu. So mzimu wake ukhala mwa ndani fine. Pacha Mulungu anatachati munthu mangene kachisundikhayi pakati pa ndani kumano pano pakachisine ndani thupi la ndani la inu ndi ndine. So Mulungu akhala ngati mwa ndani mwa ifeyo. So timvesana nkhani akupapita nthawi kachisi ndi ifeyo komanso ndi tonse amene tozazidwa ndi mzimu, komanso tipeza tuno kachisi wina namene Yesu Khristu atumikira kuti mwamba. So tifuna ndithu mazivesisa zinthuzi. Right, so tikapita ku chipangano chatsopano tifuna tivesese zoonadi zimene Yesu Khristu anabwera nazo. Okay, because anthu amangophatikiza zinthuzi ningoziyika pamodzi, right? So ma realities zake zoonadi zake nzodiya. Chimuzende 2 verse 14 mwerenge mchizungu KJV ipase bombo. Blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life, and may enter in through the gates into the city. So verse ndi verse yolimba kwambiri. Blessed are they that do his commandments. So doing ndati iwe kutani uchitola ndama kuchita yani malamulo ake kuti akatani akakhale ndi ufulu kulowa muyani kulowa kuti mabwala kuti akumwamba. So usalanga lero ndi angati pano akukwanisa kusunga malamulo onse. Okay, funso ndi limenelo. So verse imene lakhayo kugwirisira ntchito kwambiri kupanga. Of course I do understand chifanyana anthu amagwirisira ntchito kupanga prove malamulo, right? Kono tikapera background on the practical level tona no pali china yaye chinsisi chimene tifuna ndivesesere buku la Chivumbulutso. Buku la Chivumbulutso kakamba za nkhosa tifuna tipite chino leka ali nkhosa imene ayani va ma glass atali pa manyasa pano ndivesa roho ndi Yesu timozenepe. So akakamba za malamulo ayimira chani kina kuti vali ma glass ali pa manyasa pano ndivesa nozi kuti bwanji, right? Talenga nchichewa msana 2 verse 14 ati yani
Odala iwo amene atsuka minjiro yawo kuti akakhale nawo ulamuliro pa mtengo wa moyo ndi kuti akalowe mzinda pa zipata. Sakuti odala amene asuka yani minjiro yawo kuti akakhale nawo yani ulamuliro pa mtengo wa yani wa moyo. So mchija namasula kuti no odala ndiwo amene asuka minjiro. So tentivesese kuti no nkhani ikuti bwanji. So odala ndiwo asuka minjiro yawo. Kusuka minjiro ndio yani paja chofala chipemera yani chiyere kuchisuka mu mwazi wa ndani wa Yesu Kristo. Kusuka minjiro ndikophweka ungolapa machimo ako ndipo iweyo uwandira yani choyera chiyero cha phumphu. Ichi nchimene chikwanitsa Afrika lomwe yani mzinda. So nkhani yake ndiyo KJV kapena tipite ndiyo. Okay, anyways tenta tirowe ndi KJV. Analemba chimuso ndani Yohane, analemba buku la Yohane ndi ndani Yohane. So akamakamba no odala ndi akusunga mamu kuti akalowe mzipata za mzinda. Yohane makamba mamu ake atiyo. Okay, chimuso Yohane 13 verse 34 ndi 35 atiya Lija ndikupatsani inu lamulo latsopano kuti mukondane wina ndi mnzake monga ndakonda inu kuti inunso mukondane wina ndi mnzake. So Yesu akutapereka lamulo lachani latsopano kuti inu mutani mukondane. Right? Tikapita Deuteronomy 6:5 patuno muzikonda Mulungu ndi mphamvu zanu zonse zitsezo, right? Tikapita Leviticus 19 verse 18 amakamba tuno uzikonda naso akumungali ndani iweke. Koma papa Yesu akuti no ndikupasani lamulo lachani latsopano muzikondana wina ndi yani monga ine ndakonda ndani inuyo. Tikuona mzoma auti iyi ndi lamulo latsopano mene ine ndakondani inuyo inunso muzikondana ndani wina ndi mnzake. Ati lamulo lachani latsopano. Verse 5 aliya Mwa ichi adzazindikira onse kuti muli akuphunziranga ngati muli nacho chikondano wina ndi mnzake. So ichi chimuzabwera chifukwa cha mzimu kuzanza mwandani mwa anthu ake. So iyi tizachimvesesa posachedwa apa tikazama kapanga phunziro tikamala chibuku la chifukwa. So timvesana kuno anthu onse azazindikira. Why? Because tikamakamba za chikondi ma divine attributes ali atatu: chikondi, chiyero, ubwino, zonse za Mulungu zokha basi. Angelo nda oyera ifananizi mamu ifeni makhala oyera ifananizi mamu. So chikondi chikamangeta demonstrate chimakhala chikuonesera ufumu umene tili pansi pa iwo, right? Chimaonesera the government of which we are under. Chimaonesera kuti ife tili pansi pa ufumu andani wa Mulungu tini mzimu wake. So Yesu anakamba yoncho lamulo latsopano. Now Yohane aliya chimuso 14 verse 15 ndi 16 aliya ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Now pomwe wawerenga apa tikawerenga bwinobwino mavesi osewa Yohane 13 14 15 16 anali Yesu akuyankhula ndi ophunzira ake akufuna afe. It was the last supper. Yohane ndiye khala amene apanga likulu conversation imene inayamba chapter 13 14 15 ndi chani ndi 16 ndi pamosi. Pomwe afika 17 afika mu Gethsemane. So napanga likodi zimamacheza kwambira pa tebulo last supper kuyenda mpaka afika mu Gethsemane. So anthu amaoneka vesi ndikuyiphwasula ndikuyiponya. Why? Vesi ili ndizolumikira ndi 9. So ngati mukonda ine musunge chani malamulo anga ndoti yani anakamba mu chapter 13 kuti ya ndipasana malamulo atsopano muzikondana nawo ndi chani ndi sakamake ndimeneyo ndauli yani verse 16. Ndipo ine ndidzapempha Atate ndipo adzakupasani inu Nkhoswe ina kuti akhale ndi inu ku nthawi zonse. So kuti no ndipo ndidzapempha Atate akupasani ndi chani Nkhoswe ina. Why? Kodi nzotheka munthu wochimwa kuti akonde ere zophweka kuti munthu wochimwa usidwe kuti no uzipereka 5% kwa adani wako. Munthu wochimwa athapanga zimenezi kwa munthu kuti ndosatembenuke kumano kuti uzikonda wina ndi mnzake ndizovuta, especially pakakhala no pale anthu onatu osiyana-siyana oti akuchokera kosiyana-siyana zimazavuta kumano zimatheka zimakhala zotheka chifukwa chani amene mzimu mukati mwa ndani mwanthu. Roma 5:5 aliya ndipo chiyembekezo chichititsa manyazi chifukwa chikondi cha Mulungu chinatsanulidwa m'mitima mwathu mwa Mzimu Woyera amene wapatsidwa kwa ife. So chikondi cha Mulungu chimasanulira mucha mitima yathu kuzera mwachani mwa Mzimu Woyera. So lamulo ili kuti lisungidwe ndi kuzera mwachani mwa Mzimu. Kodi ngati mukonda ndi musunge chani
malamulo anga. Zonse zimene ndinakuwuza muzisunge. Zitheka bwanji ndibe mpharati yakweseni yani mzimu. Now ndimafuna tiwerenge apa pa Yohane chapter 3 verse 22 mpaka 24. Tiwerenge kaye tiwerenge Genesis 12 verse 17 aliya. Ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi ndi chinachoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu yace amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. Tikamazafika pa Genesis 12 verse 17 tizamvesana kuti panali mkazi. Tikaona bwino mkazi akumbira anthu aka Mulungu throughout kambira Old Testament fika New Testament. Kumene kumapita nthawi nkhondo jekusine fano chinjoka sichikumenya naso ndi mkazi. Koma chikumenyana ndi otsala ayana ambewu pajandikana mu Genesis 12. Mbewu ndi Yesu. Mbewu ndi Yesu. Tikaona Genesis 3 makamba za zinthu zitatu. 1 makamba za chinjoka, zimayi, komanso makamba za mbewu ali mkudze. Chimbuso 12 makamba zomwezo. Chinjoka amene Satana, mkazi amene ali mpingo, mbewu imene ndani? Yesu. So nkhondo ikuza sintha mapena nthawi kufa Satana akulimbana ndi otsala ayana ambewu. Mwanjirena anthu amene akuonekera akuoneka ngati Yesu Khristu asalabe payani dziko linapasi. Mwanjirena anthu afika pakuti they are 100% perfect ngati ndani? Yesu Khristu. So pachifukwa chimene Satana akutani kulimbana nawo. Tizamvesana tikazafika mu Genesis 12:17. So that's the main issue. Akuonesera ufumu wa Mulungu chifukwa amene asunga chani malamulo a Mulungu. Tikamvesana ndi Yohana amene analemba buku osiyana lamulo alikulu limene analisunga pa anthu ndi lo kondana ndi chani ndi nzake. Koma zimene zimatheka pakakhala zimwe ka Mulungu pati. So mwanjinena tikamona otsala mbewu yake na amene ali ndi 100% character ya Kristu. Komanso zimene zikuchitika chifukwa ainizi mwake. Tizaona tikamazakamba the outpouring of the Spirit. So toona ichi chichitika ni chachikulu chimene tikuchiyembekeza tichitani chikwaniritsidwe. Timusofoni verse 12 aliya. Pano pali chipiriro cha uli mtima cha iwo akusunga malamulo a Mulungu ndi chikhulupiriro cha Yesu. So anthuwa ali ndi chipiriro cha uli mtima. Malamulo akati omwewo. So tiyendotene Yohane amavesi abwanji nkhani ya malamulo. Yohane 3 verse 22 aliya. Ndipo chimene chilichonse tipempha tilandira kwa iye chifukwa tisunga malamulo ace ndipo tichita mokondweretsa pamaso pake. So Yohana analemba mavesi osewe. So Yohana akutichana za malamulo verse 23 aliya. Ndipo lamulo lake ndi ili. Okay, so akupyatira akufuna atuuza lamulo ndi ili. Kuti tikhulupirire dzina la mwana wake Yesu Khristu ndi kukondana wina ndi nzake monga anatilamulira. So lamulo limene alikamba Yohana tikaona mu chapter 14 verse 12, 12:17, 22:14 ndi litiro. Ndi lamulo lake ndi aliya. Tikhulupirire dzina la ndani? La mwana wake Yesu ndi kukondana ndi yani? Nzake. Zimene zitheka bwanji verse 24. Ndipo munthu amene asunga malamulo ake akhala mwa iye ndi iye mwa munthuyo. Ndipo mmenemo tizindikira kuti akhala mwa ife kuchokera mwa Mzimu amene anatipatsa ife. So zimene zimatheka chifukwa cha Mzimu umene uli mwa ndani? Mwa ife. Popanda Mzimu wake zimene sizingatani? Sizingatheke. Kona Satana ngapena nthawi akulimbana ndi kagulu kamene kakutchedwa iwo amene atani asunga malamulo ake ndani? A Mulungu. Anda kutchedwa osati mkazi akutchedwa otsala ayani a mbewu yake. Mbewu inde nani? Yesu. Zikuchitika anthuwa ali 100% ngati Yesu. Why? Aine Mzimu wake. Pamenepo azaonesa ufumu wa Mulungu ndi uli higher than mfumu wa Satana ndi pefai imene munthu wa Satana ufuna rani uphwanyire. This is why Satana kulimbana ndi anthu amene wa. Okay? So tizamvesa ndi kamakamba za otsala ndi chani. Lamulo lake ndi liti. Marko 9 verse 4 mpaka na 6 aliyani. Ndipo anaonekera kwa iyo Eliya ndi Mose ali kulankhulana ndi Yesu verse 5. Ndipo Petro anayankha nanena ndi Yesu, Rabi, kuti komera ife kukhala pano ndipo timange misasa itatu, umodzi wa inu ndi wina wa Mose ndi wina wa Eliya verse 6. Pakuti sanadziwa chimene adzayankha chifukwa anachita mantha ndithu verse 7. Ndipo panadza mtambo wakuwaphimba iwo, ndipo mawu anatuluka mtambomo kuti uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mverani iye. So mawu anatuluka. Ali panatuluka Mose, panatuluka Eliya. Mose akimira
chilamulo ili azima yani aneneri onse. So koma Yesu sanaye palipo munthu adati mange misasera ngati no Yesu angonjeza aba zimene Musa ananena ndemu uine ndani mwana mumvere ndani mumvere iye mukapita ku channel chathu tipeza tino panayo yalikene tapanga kuti mneneri munga kali ndani munga ngati ine tikaona za phunziro limene lyatupesana kuno Musa anakamba za mneneri wina amene atabwera tikaona Deuteronomy 18 Mulungu anakamba no munga ngati muhorebu mmene munatipempha tino musayankhule nane koma kumuyankhule uzera mwa Mose nditumiza mneneri munga ngati ndani uyuyu wa abale anu mneneri amene anali Yesu Kristu. So tikaona mneneri mmene anapangira pa Sinai tonana kuno chinaipa yani chakale pamene kubani wina ndeti chikhala chipangano yani chatsopano mwanjenena tini mediator amene ndani ali Yesu Kristu mediator wa chipangano yani chatsopano. Okay, so tovesana no nkhani ndeyikulu ndithu. So tikaona muno bwino apo number 1 tikuona chipangano yani chakale ulemerero wa Mulungu unadzasa yani kachisi I think the Exodus 40, if not 40, the last chapter. Okay, ari Musa aramaliza ukoma mpanda arakoma zose ari ulemerero natani unadzasa mmene, right? Even so mwina aramanga zinachitikasa kumano tikuona ndi Yesu Kristu sanaye yani kachisi anena no pasulani kupiri kachisi masiku atatu ndani umangaso Yohane chapter 12 anafadi masiku atatu ndani kuweta Yesu Kristu ndiye yani kachisi. Koma not only that Paulo akuti yani kodi inu simuza kuti ndinu kachisi wadani wa Mulungu ndipo mzimu woyera agonera mwandani mwa inu 3 kachisi wa Mulungu ndiye inu ndi nani ndi ineyo. Ndiyo tunonga zili choncho tifuna tiziwe unya utono ifeyo ndife akachisi akandani wa Mulungu aningadziri choncho ndiye kuti tikuyembekeza no tikulandira tikabwa kwa Mulungu tikulandira yani mzimu wake. Fari kachisi nkhani kundoti muzale yani mzimu wake. Okay, so tuwerengeni pa Yohane 5:37 aliya ndipo Atate onditumayo iyeyu wandichitira ine umboni simunamva mawu ake konse kapena maonekedwe yake simunawaona. So tikaona paujeni pa Yohane 5:37 Yesu anawuza tena simunaone yani simunamva mawu ake konse manja mauza guido paja pa ubatizo wake Yesu anapana veka mauria ndi mwana ngora okondede, right? Kinooneka nchani pa ubatizo wake chinasika nchani mzimu wa Mungu koma pa Yesu auria simunamva yani mawu ake kapena maonekadwe yake simunatana mwanjira ndeka makabaza mzimu tukambaza ndani za Atate tikufana nebe mawu anaveka aja ndani ndatati chimene chinaoneka maonekedwe aja na Yesu andani Atate kudza mwanzimu pa Yesu. Luka 22:20 ariyan ndipo choteronso chikho atatha mgonero nanena chikho ichi ndi pangano latsopano mwazi wanga wothidwa chifukwa cha inu. So tikamaka za chipangano chatsopano tikamba za mwazi tikamba za moyo. Chipangano chatsopano ndi yani moyo wa ndani wa Yesu Kristu ngati mwa ndani mwa inuyo ndi ineyo. So tendipitizeni kwamba za chilamulo Chimuso 7:3 ariyan nanena musayipse dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira tidasindikiza chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. Sauri pamphumi pafunika akhale china chake kodi chizindikiro cha Mulungu ndi chani? Tikamakamba za chizindikiro cha Mulungu ndi chani tiwerenge mavesi awo akuti chani Mungu werenga osewo pakamosi Akorinto 1:24 amenenso anatisindikiza chizindikiro natipasa chikole cha mzimu mu mitima yathu. So akukamba za chikole cha mzimu. So tikamakamba za chizindikiro cha Mulungu kamba za mzimu andani wa Mulungu paja chipangano Yesu wane ndi mwazi wake andani wa Yesu mzimu kupezeka moyo wa Yesu Kristu ndi kupezeka kwa ndani kwa Mulungu mmene tatendipizeni Efeso chapter 1:13 mwa Yesu inunso mutamva mawu a choonadi uthenga wabwino wa chipulumutso chanu ndi kukhulupirira iye munasindikizidwa chizindikiro ndi mzimu woyera mwalonjezano. So mzimu woyera walonjezano ndi munthu payesedwa kwa yonse amene akhulupirira uthenga paja Yesu anakamba chani mwazi wanga ndiwo chipangano chani chatsopano.
right? Efeso 4:8 aliya. Ndipo musamvese chisoni Mzimu Woyera wa Mulungu amene munasindikizidwa chizindikiro mwa iye kufikira tsiku la maomboledwe. So tikamvesa zonse zikuzika pamodzi tinesatuno tikamaka za chizindikiro tikamba za Mzimu Woyera, right? Tikaona kachisi kuti zizindikiro to Mulungu ayiwali pawo Mzimu Woyera unataka unatsika, right? Ifeyo kuti tizingati tifaka a Mulungu tikufunira tikaiso ndi Mzimu Woyera ngati mwandani mwa moyo wathu chimene ndi chizindikiro cha Mulungu. Komano akamba zatuno chizindikirochi chikukira okay ningowerenga verse ina ndoneli pa ibwera yani. Okay, akuti chizindikiro chikire payani pa mphumi. Kodi kuyikira chizindikiro pa mphumi ndi yani? Now munthu utakhala ndi Mzimu wa Mulungu chimachitika nchani? Munthu amene abadaso maso pano Mzimu wa Mulungu uli ngati mwachani mwa moyo wake. Mzimu wa munthu ndi Mulungu atani wolumikizana, niyo iwiri yalumikizana eti. Komano chimachitika chitatu pamene munthu abadaso maso ndi Mzimu wokha amene wasintha. Koma thupi langa chimozimozi, malingira anga aso ayani achimozimozi. Ninkuona nthawi zina ndimathabwerera mbuyo kulakwisa etc. chifukwa cha experience amene ali mu ubongo wanga. Koma chichitika nchani? Pamene tupita kumapita nthawi tuzafika nthawi yotchedano tsiku la chitetezo tiziona kusogolo kumene mukachisa makhanga tuno pamakhala ndithu kuyeresa kwa anthu onse. Ikamatha tsiku la chitetezo anthu amakhala onse ndotani ndiwera symbolically. Mwana wapita nthawi ati mwazuza azidaka 7 mu likaset tuvesa na mwapita nthawi anthu Mulungu afunika bise mu chinde yake chapadera dera kuti azitchedano osala ajana ambeyo yake. Anthu Mulungu akuzana ndira ndithu chinthu chapadera kuti no chizindikiro cha Mulungu kapena Mzimu wa Mulungu ukuzapangisa affect yani wa ubongo. Manje nena ma memories au chimo ose experiences ya uchimo kutani ikuchosedwa. Anthu aka Mulungu akukhala free from zimene zimapanga limit. Manje nena anthu Mulungu akusindikizidwa ndi Mzimu kuti no sangatani sangachimweso. Manje nena experiences ya uchimo atani yachoka. Chimo silingatani silingayeseso. Chimene ndi chizindikiro cha ndani cha Mulungu. Icho chimene tikuchiyembekeza. Ahebrews 11:39 4 atijana. Ndipo iwo onse adachitidwa umboni mwa chikhulupiriro. Ndipo iwo onse amene adachitidwa umboni mwa chikhulupiriro sanalandira lonjezanolo verse 40. Popeza Mulungu adatikonzera ife kanthu koposa kuti iwo asayesedwe amphumphu opanda ife. So tikamamvesesa kuti chipangano chakale anthu a Mulungu amakhala opulumutsidwa koma samakhala atalandira chani moyo wa Yesu Kristo. Manje nene choncho Mzimu Woyera has always been there because Mulungu amapezeka pena kusozera Mzimu wake. So anthu akale aja tikaona achina Samson tikaona achina David anakamba tino musandichoserene yani Mzimu ane. So anthu a Mulungu amalandira inde Mzimu wa Mulungu mapezeka mu Atate mapezeka somana, right? Tikapita ku Petro anakamba kuti no anthu akale akaona masomphenya etc. amabwerera so takaone tino zimene Mzimu wa Kristo nali moyo kutani kuchite. So tepesa tino inde Mzimu Woyera maperekedwa kale. Koma Yesu anakamba pa Yohane chapter 7 verse 37 unakuti amene ali ndi ludzu abwera atani adzamwe ndipo mwe muzatumbukira misinje ya madzamu etc. Ndanakamba unena kuti no iza nakamba zanyana ya Mzimu. Foti Mzimu panaibe panthawi manje nena chimene amakamba Yesu chimene iye anabwera kuzapanga ndikukonza moyo watsopano moyo wada mwachiwiri kuti anthu azibadaso majani mwatsopano moyo umene ukupechesa tchimo ndi imfa kuti ikhale legally right kuti anthu azitha kupita kuti mwambo komanso notonera kuti anthu azitha kubadaso mwatsopano, right? Chinachitika nchinena kuti no pachifukwa chimene ichi kuyambira Pentecost Yesu atazozedwa moyo umene unali mwa yekha unakwanisana kumapeseda kwa ndani kwa ena afe tonse ndikukhulupirira tiloze nepe. So chipona chakale anali ndi Mzimu Atate ndi Mwana mwanambiro Yesu panati kukhala ndi Mzimu Atate komanso moyo wa Yesu Kristo kukuchotsa tchimo ndi yani ndi imfa. Komano posachedwa pa tikuyembekezana no anthu a Mulungu atakhala kusindikizidwa pachani pamphumi. So tikuona ma levels osiyanasiyana anthu amene akudusamo mpaka kufikira kuti kumapeto anthawi apo ndi kumapeto aphunziro lathu. Ngati ali mafunso ma comments tawapereka pano.